di na playa wesi picula di oro Biba na mi porta mi por biba lubide. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, ata nos a troba un bia mas den e programa di Herencia, anto awe nos tin dos persona hopi importante pa nos por combersa cune. Ta lo siguiente, señora Noris Doran y Muye Oduber Winklaar. Señora Doran, kon ta bai? Bon dia. No, awor es ta bon tardi caba. Dushi pa ta na Boneiru trobe. Mi ta comprende cu señora Doran ta na Boneiru, anto nos di Boneiru lo ta dinganisa ta ken ta Noris Doran. Aha. Wel, pa relaciona cu awe nochi, mi estadia awor aki ta cu luna yen. M'a bini ku mi grupo, Grupo Ana Kukumba, grupo di hóben ku ta deklamá konta kuenta, pa nan por trese nan obranan dilanti i obranan, por ehèmpel, dos obra ku nos ta presentá tambe den Ruta Tula, loke no ta konosé aki na Boneiru, p'esei nos ta hinkié riba repertorio pa nan skucha kiko ta trese ayanan den Ruta Tula. Anto Mi a bini awe, pero mi a bin diferente bia kaba, diferente aña, ku Muñe a duna mi e informashon di luna yen aki na Boneiru, anto ku mi a bai na aña, mi ta kòrda dos, dos aña pasá i aña pasá, si, ku mi a bin, mi a skibi poema, bin presentá tambe dos bia na luna yen akinan. Ki Nuri su funshon ta na Kòrsou mes? Na Kòrsou mi ta dosente pasobra mi a bisa tur hende mi no ta èks dosente pasobra fe ora mi tin e titulo dosente mi ta dosente pa bida i mi ta keda ketu bai ta hasi e ofishi mi ta ehersé e ofishi na skolnan i na gruponan tambe den bario. Dus awor aki ku lèsnan di papiamentu den tur bario di Kòrsou ta haña lès di papiamentu. E ortografia, anto esei tambe mi ta hasiendo. Na kua di e skolnan Nuris ta elaborá? E promé skol ku m'a elaborá na dje ora m'a bin kaba e studia bin Kòrsou bèk na Koningin Juliana School, e tabata yama Koningin Juliana School, awor aki no ta kòrda e nòmber presis. Despues m'a bai Amador Nito School i despues di einan m'a bai Sky, anto einan m'a keda te ora ku m'a bai ku penshun. E espesialidat ku señor ta duna ta papiamentu, solamente papiamentu òf algun otro ramo tambe? Materia mas, si. Loke m'a studia, mi base, semper bo ta bai bek bo base, bo base ta importante, so riba dje bo ta edifiká. Mi base ta kostura. Tempu ta tin huisartsschool, si. Anto m'a bai studia kosementu, obranan manual, anto esei mi tabata duna. Anto na kaminda di mes bo ta mira e desaroyo, so semper mi ta na kabes di e grupo di hendenan ku ta duna e lèsnan di kosinamentu, bo ta mira ku desaroyo ta bai, anto e trabou ku bo tin un dado momento lo no tine mas, anto bo ta keda wak dilanti i semper esei mas si keda wak dilanti kiko ku pasa bo ta adaptá bo bida sigui kana, esei mas hasi i e ora mi a bai studia. Ki ben traha den trabou ei, mi a bin studia biologia ku spañó. Anto esei heri kosta mi mi mente pasobra e ta hopi duru pa bo ta hasi dos trabou tambe. Pero mi a hasi eseinan, mi a duna e ora biologia mas tantu spañó. Anto ora ku a yega ora di papiamentu mes tabata despues, so na 98 mi a slag mi ta kòrda pa papiamentu. Anto e ora ei mi a keda duna biologia, spañó mi a laga kai. Soro mi a bai sky. Mi a laga spañó kai, mi a keda ku papiamentu ku biologia. Pa hendenan ku no sa e e abreviashon sky ta ke esei ta para p'e? Skol Humanista na Papiamentu. Skol Avansá, Skol Avansá Humanista. Anto esei einan e karera di dunamentu di papiamentu, perfekshonamentu a kuminsá. Pasobra asina ku m'a stòp anto mi di no, m'a solisitá na Sky, pasobra nan di sigui ya penshonado dus ora bo tin ku skuif pa e yònnan haña chèns, dor ami ta kai afó. Ya m'a kai afó, mi di mi no kai afó, so mi no ta kla pa kai afó ainda. Anto m'a solisitá na Sky, nan a tuma mi ku brasa abrí. Ke men m'a bai nan i e m'a duna en bèrdat e biologia, kos ku mi ta, esei mi no por laga kai nunka. M'a keda ku e papia, pero dado momento Mi di no, e biologia tambe tin be kai awor aki, pasobra mi ke bai spesialisá riba e papiamentu so, so bo tin ku investigá, bo tin ku yuda e hóbennan pa yega mas leu, bo tin ku konstruí trabou, tur eseinan. Anto ora mi a keda ku e papiamentu, den tur nachi ku tin kos di papiamentu mi ta drenta, kaminda mi por drenta mi ta drenta tòg. Esta manera un muska ta drenta tòg, esei mi ta drenta. Pero, pero Kon tabata hasi riba materianan ku ainda ta tin materianan na papiamentu di pa pa prepar'é i pa dun'é? Sí, loke tabatin, tabatin, sí tin e mosaiko, tabatin e mosaiko, anto banda di dje tatin un obra ku Joyceline a traha ántes, tin un, e ta tin haber ku bon uso di papiamentu, pero en todo kaso e E mosaico ta algu ku ta e trabou ku tin bo traha kuné. Dus bo por hasi, bo bai hopi kaminda kuné, anto bo mes ta fabriká mas obra. Pasobra si bo tin por ehèmpel un lès ku ta bai tokante John Gordon por ehèmpel, mi ta bai buska material, mi ta traha material, mi ta bin ku e pieda. Ke men hasié visual pa e hóbennan. Dus bo ta krea hopi kos, bo ta bo ta ku potrèt ku bo ta traha, kosnan bo ta buska, bo ta bo ta hasié bo tin bo ta bo nos mester traha nos materialnan. Sí. Aktualmente tin basta material traha ku por sigui funshoná debidamente? Sí, por funshoná sí, pero ta falta te ainda, ta falta te ainda di e otro materianan sigur. Pa papiamentu, kon ku bai bin nos ta desaroyá obra, pero Pa e otro materianan físika keseinan, nan ta keda dependiente di esun parti hulandes, nan ta tradusí esei pa nan. Anto mi pa biologia mi mes a tradusí diferente kapítulo for di bukinan hulandes pa nan por a traha kuné. Anto e yuda fabriká tambe práktikanan na papiamentu pa e hóbennan por traha kuné tambe. Pero pa sigui desaroyo despues ku kaba e skol humanista aki, kon a sigui desaroyá, a sigui tras di e hendenan pa wak kon nan desaroyo ta sigui? Bon, tras di e skol? Si, despues ku un alumno kaba òf un studiante kaba einan, a sigui su desaroyo pa wak ki desaroyo e tin pa despues? Sí, ora nan kaba einan, nan ta bai sea mbo òf tin nan ta bai Hulanda, pero pa mi bisa di e sky, e hóbennan ku kaba ta yega tòg na un nivel hopi haltu pasobra esei ta den mas tantu den pasado sí ku e hóbennan ei mes ta dosente awor na Sky òf otro kaminda ke men asina leu nan a yega. Ke men nan konekshon pa un un estudio mas den mas avansá den futuro ta ta sigui bon sin problema? Ta sigui bon pero nan tin kaminda ku nan tin ku haña algu èkstra sí ta yuda nan Amo bisa sosten, lèsnan di sosten pa nan por kuminsá ku e parti ku no ta konosí pa nan ta na hulandes. So tin un barera einan si pasobra nan tin ku switch, nan tin ku kambia di e papiamentu, pensa den papiamentu ketu ei pa ban tradusi e, ban hasié na hulandes awo. Anto esei ta duna su problemanan, pero nan tin e aña ku e lèsnan di sosten pa yuda pa optimalisá e hulandes te modo ku nan por sigui tòg. Promé ku nos sigui, mi ta kere a puntra Muye, Muye ta un persona konosí na Boneiru, mi tin ku introdusié mes, pasobra e ta e sa tur kos di Boneiru, e sa tur kos di Aruba, no por di bisa, tur kaminda e ta interesá, e ta, si, e ta interesá. Muye, konta, konta ku tur kos, konta na Aruba, konta na Boneiru awor aki. Awel laga mi bisa bon. Bon, anto nos ta ei pa luna yen, diesinku aña, ku ya ku ami ta bisa semper un grupo di hendenan humilde pero ku un amor masha grandi pa idioma, anto esei a hasi ku Pa añanan largu ku awe nos a selebrá diesinku aña ku Luna Yen ta eksistí. Ke men e enkuentronan di Luna Yen. Anto ta un enkuentro ku a kuminsá masha simpel, wanneer mi ta tende historia, masha simpel i na unda? Bon, e tabata, ami ta yam'é e prehistoria di Luna Yen. Ta ora ku m'a haña un premio literario na na Hulanda, anto mi amiga Nalda Valentin a keda bisa, pero muy bo tin ku bin pasobra ku te ainda mi sa di Cola de Brot, mi sa di Meneer Torrey, pero mi no tin, nos no tin algu otro di un hende ku a yega pa haña un premio tal kaminda. Anto mi bisa, ok. Anto asina m'a yega Boneiru pa presentá e e poema ku tabata yama Soño Realidat. M'a gana kuné den un vershon na hulandes, pero mi mi poemanan e tempu ei tabata bin nan ta presentá nan mes den dos idioma. Paso mi ta kere M'a bai skol na hulandes. Mi haña les di papiamentu ora ku mi ta basta grandi, mi haña les di papiamentu, pero e hulandes a keda eiden, anto pero e e e papiamentu tambe ta pronka pronka i e ta sali na hulandes, pero despues mi ta bai lesa esei, e kos ta bin bek kompletamente na papiamentu. Anto m'a bin e ora Boneiru, Hubert Vis tabata hefe di skal e tempu ei. Anto na e enkuentro ei m'a topa ku Regina Frans, Uchi, ku Balentin, Nalda ku Luti i nos a kòmbersá ora largu. Anto Regina ta mas o ménos lamentá ku na Boneiru no tin enkuentronan kaminda Hende, hende ku ta ku ta bisti nechi, sapati kokil, ku sort di konei, bo sa bai presentá, juist, juist. Hende simpel ei ta reuní i hasi nan kosnan. Anto mi di kuné, kumsa no, no sinta wara riba niun hende. Abo por kuinsa. Anto asina ei, bèrdat, Regina a kuminsá ku e enkuentronan. Anto ami a pensa no muy cu debí cu tabata nos tur a lanta na Bonaire como mucha, mayornan, beciñanan, famianan ta bin cerca otro, ta esey ta e intencion cu a pensa riba dje tambe? Wel, p'esey mi a bisa, mi a bisa Regina no, nos no tin nodo di sinta warda laga bisa gobierno of un otro instancia cuinsa cune. Nos a lanta den tipo di cosnan asina. Anto e ta gewoon, e ta bira, a lo largo e ta bira manera un necesidad. Ora ami ta ta mucha, nos no tin television na cas. Tur anochi nos ta reuni, ora cu pai no ta na torno, y ta toca, ta balia, ta canta, painan tur sinta ta declama poesia, cua famia, si, cua famia cu bin di Corsou of di Aruba, mi mama ta ta siña nos, para canta di muraya lomba recht, anto kico? Respetable concurencia, mi sa kico mas, anto e ta traha su poema. Fuera di esey chon, nos ta tin casi tur E rumannan, nan padrinonan, madrinonan ta hende ku tambe sa hasi koki. Nene Provence. Ya, Dolores, mi ta kòrda Dodo su su fam mas, mi ta kere ku ta Boy. Tur e hendenan aki tabata hendenan ku ta skibi presentá. Tavio Santiago tabata hende ku ta pasa tur dia na kas bende su numbernan. Anto nan ta komentá over di bistinan, nan ta komentá over di poema, buki di Elis Juliana, buki di Pierre Lauffer. Anto nos a gewoon lanta den e koe. Ora ku Regina a kuminsá, e kos a bira manera, manera un kandela, un chispa bula, el a el a bira un kandela grandi. Sí, e ta e ta hala atenshon di hende, maske bo no ke, bo ta bay wak ta kiko. Si bo gust'é, bo ta bay despues, pero e ta keda atraé. El a krese tambe, te ke el a yega riba shen hende tin bia, no? Anto esei. Hopi importante ku muy ta trese dilanti, muy riba su tereno, Noris riba su tereno, Regina riba su tereno, Annette ta e personanan ku ta atendé ku e hende simpelnan ku no ta riba kokil, anto ku nos ta trese e parti ei pa nan, e parti di literatura ei, anto pa hala e hendenan mustra nan ku e loke ku bo tin ban produsí, simplemente obra, un poema, un kuenta na papiamentu, yama hendenan afó, pasobra nan tin e miedu ainda di bini dilanti di bisa algu, pero no a bini, kada hende bini ku su kos bin presentá. Anto esei nos a hasi pasobra nos muhé ta bini Kòrsou, Ana Kukumba a presentá e e poema ku el a gana kuné. So en realidat Ana Kukumba, Ana Kukumba a presentá e obra ei na una no, na universidat na Kòrsou. Anto nos Ana Kukumba ta bin Ruba i Ruba muhé bai presentá ayanan di dos tres aña no, asina. Boneiru si ta promé bia ku Ana Ku ta bini Boneiru. Ana ku ku kuumba. Mi a gosa e nomber inmensamente. No kon e nomber a originá? Ta kon por splika nos di e nomber? E hóbennan mester haña un, e grupo mester haña un nomber. Anto mas siña nan, dus ora nos a kuminsá, mas siña nan ku semper ora ku bo tin algu, sea ta un grupo òf loke bo ta bai hasi un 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 komo bisa un aktividat, bo ta dun'é un nòmber speshal pasobra ta ta bo obra, un kos speshal e ta. Anto e ora ei mester bai wak masha bunita mes kon bo ta yega na e nòmber ku ta pa e e e loke bo ta bai hasi. Anto e ora ei mi a pone por ehèmpel diferente, mi a bin ku nòmber mi ta kòrda frikampue frikampeu ta e flor di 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 Infrou, flor bunita hel. Ma ku e nomber, ma ku e hopi nomber mas mas na skol na sky, no sky na Amador Nito mester ta. Pone nan na riba bòrchi anto pa nan wak. Anto mi a pone Anaku tambe pasobra mi di e nomber aki ta nèchi. Anaku, ke men un simia ka kai den tera anto e ta bula habri pi piña riba, saka un spreichi. Anto Despues mi di, Nos ta wak kon nos ta sigui. Mi a puntra nan kiko bo kua di e palabranan boso ta haña mas bunita. Awor mi a splika tur e palabranan, Anaku. Nan di ku mi, Anaku. Mi di, Ho, wou! Wèl, e grupo ta kuminsá ku e nòmber Anaku, pero e ta manera un tiki sunú, e Anaku ei, ke mi ta falta algu. Anto, otro siman, nos bin bèk otro siman, mi ta bai traha riba dje wak kon nos por hasi e nòmber un tiki mas largu, mas interesante. Anto mi a bai un. Actividad di Kwanzaa cu ta cosecha africano, anto eynan mi a mira e nomber Kuhumba, mi di ate, ata e pida cu ta falta aki, ana cu Kuhumba, dus ke creatividad di afé abou bo ta cuminsa bin cu subi bin ariba, ma bay school nos a tin reunion, mi bisa nan mesora nan a bay aden, ana cu strepi Kuhumba. Anto Kuhumba ta nifica? Kuhumba ta nifica, e ta un palabra africano, ana cu si ta palabra papiamentu. Africano ta nifica creatividad, Kuhumba. Pasobra Kwanzaa ta papia di shete creatividad, shete creatividad, esey, anto E ora nos ta bai pa e nomber ei, Ana ku Kumba. Banda di e e grupo ku ku Noris ta guiando, mi ta mi ta magina mi, tin mas aktividatnan ku Noris ta konosí p'e tambe, di riba tereno di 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 papiamentu, si. Menshoná nos un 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 di nan òf un par di nan. E tin asina tantu mi tin mi tin por ehèmpel Ruta Tula. Ruta Tula nos konosé ta kada aña den ougùstùs tin dos te tres presentashon di Ruta Tula kaminda ku kuater grupo, entre otro Ana Kukumba komo esun parti ku ta deklamá, anto tin esnan ku ta kanta, tin esnan ku ta balia, anto mi ta menshoná nan nòmber tambe, ke men ta Grupo Kara ta aktua, Grupo Fak ta balia, Grupo Hoben na Timon ta e grupo ku ta toka i kanta. Anto asina nos ta yena, nos ta yega na un trabou bon ta mira ken kua grupo ta kua grupo, ke men ta un obra grandi bo ta mira. Si. Anto esei na diferente parti, dus sitionan históriko kaminda e ruta e ruta di Tula a tuma lugá, einan nos ta presentá. Dus na seis pa shete diferente sitio. Ya ta kuantu aña kaba e ruta di Tula ki ta eksistí? Binti aña. Aña pasá la ser binti, aña aki ta bintiun. Nos ban ougùstus awor ki ta di bintiun aña ku nos ta presentá Ruta Tula. Kada bia ta haña mas hende ta bai? E interes ta grandi? No, alga mi ta sinti ku el a bira problemátiko. Esu, dikon? Pasobra asina tantu hende tin rabiamentu, no, mi ta mi ta kere haña karchi, mi ta ta kere bai, pero tin hende ta bai, nan ta sigui bai. Nan ta bai mas ku un bia, si, pasobra tòg ora nos bai nos ta haña, tòg nan ta meskos tur bia. Si, pasobra tin ora mi ta kambia e e e vershon un tiki, no, pa nan keda interesante. Pero t'esei nos a nos a bai tambe den teatro, nos a bai den teatro ku Ruta Tula tambe, aña dos aña pasá. Esei tambe ta ta un éksito, pero esei bo ta tin ku hasié pasobra pa un grupo mas grandi. Anto nos tin plan, men ta mi tin ku papia, mi ta papia di Ruta Tula, pero mi tin ku papia na promé lugá di Plataforma Bèrdat Históriko. Pasobra ta nan ta organisá Ruta Tula, nan tin organisashon den nan man, anto nan ta ku e gruponan aki pa presentá Ruta Tula. Anto Plataforma Bèrdat Históriko a bini ku plan huntu ku nos pa nos ban wak kon nos por tresé bou di mas hende. Pasobra ta tres konvoi tin, bon bo bai mas ku tres konvoi pasobra un hendenan ta para den diferente sitionan. Ta bira poko difísil, dus nos ta oumentá e e bianan ku nos ta bai, pero tambe nos tin intenshon di subi Facebook tur eseinan tambe aserka. E ruta ta un ruta masha interesante. Mi no a bai niun biaha, pero mi ta semper mi ta tin intencion pa bai, pero den e periodo semper ta tin cos cu a sali otro cu a stroba cu mi por a bai. Pero awor mi ta trata si un benidero cu mi por bai. Pero mi ta kere ta dor cu e ruta tin distancianan cu ta cu convoy lo bo tin cu bai, esey ta haci e e parti mas interesante segun mi. Cua parti cu cua parti asina ta bishita? Nos ta cuminsa na Kenepa, pasobra ta eynan e rebelion a cuminsa. Di Kenepa nos ta bay Santa Cruz, pasobra eynan a e tur e gruponan di plantashinan, e hendenan sklabisá di plantashinan a reuní einan, topa ku otro pa bai e lucha. Despues nos ta bai Seri Neger, pasobra normal nos mester bai promé, ku yama e parti atrobe na, mi ta kòrda nòmber di e lugá, tur bia mi ta lubida nòmber, despues Yankòk ei. Nos mester bai, na Yankòk einan e E sabana ei ta einan a hiba e lucha kontra e grupo di di e militarnan hulandes. Anto, pero komo nos ta kore e ta bira ferfelu pa bai bolé bin bèk, ta p'esei nos ta bai Seri Negra promé. Anto einan tambe ta un parti masha interesante. Despues nos ta bai e parti despues di sabana, anto pa despues bai Pariba ku ta ref kaminda ku a ehekutá, no a ehekutá no, kaminda a bentra na laman. So nan a ehekutá nan na fòrti, den fòrti a ehekutá e hendenan. Mi ta, mi ta kere. Mi ta esei ta un, mi ta bisa, ya, dosente, mi ta duna lès den bario, mi ta duna lès, a pidi mi wou, fòrsá mi, lès privá tambe. Pasobra tin hende ku tin problema, tin nesesidat kon pa por yuda nan. Anto de Reina Seú tambe mi ta einan ku e kos di papiamentu último ei nan a pidi mi pa duna tayer tokante nos serunan, e tema nos serunan. Anto mi a kohe ta diesocho kandidato ku ta bai pa Reina Seú, anto nan ocho mi a duna tayer. di nos serunan. Ta masha interesante mes pa nan bai kuné. Pero banda di esei e e idioma tambe mester ta E idioma mester ta korekto tambe. Si, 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 pasobra mi ta hurado einan tambe i hurado na Kantadó Mayó tambe pa e papiamentu, pa letra. Letranan ku hendenan ta komponé, no? Tambe sa wòrdu kontrolá dor di Noris kisá òf a pidi? No, mi no tin, mi no ta outorisá pa hasié pasobra komo hurado bo no por hasié. No, pero mi ke men normalmente un hende a komponé algu, e ta tresé pa Noris kontrolá? Sí, hopi, hopi, hopi. Pasobra ta hopi importante un kos. Sí, hopi, e ta tuma lugá hopi ku nan ta Aserká mi pa kontrolá esei parti ei òf ta pa otro kosnan di papiamentu tambe. E ta tuma lugá hopi mes awor aki. Te mi ta bisa muy e ta bira alarmante. Mi kier a puntra Noris, osea ku mi puntra mi puntra Muye, Muye e kos aki Muye ta bisa mi sigur sigur ta papia bon di dje ta ta nos luna yen e e organisashon e manera ke ta kon importansia Noris ta duna na un un evenemento manera luna yen? Komo papiamentista ta shen por shento mi tin ku para tras di kosa pasobra mi ta haña gewoon algu fenomenal. Kaminda bo ta pasobra bo ta eduká bo ta eduká bo pueblo kinanan. Bo ta yama bo pueblo afó pa bon papia bo idioma, produsí den bo idioma, no tene miedu di Expresá bo mes den bo idioma. Anto e union di e diferente islanan tambe ta cos nos haci semper, Muye, Noris, Uchi, semper nos a haci e parti. Anto ta tur biaha e luna yenan nos por tabata hunto, pero nos nos espiritu si ta tey. Anto den e parti di luna yen ta dos biaha mi a presenta, mi ta corda e biaha Ku mi a trese e poema Playa Frans ku mi a skibi, e amor pa e naturalesa, anto e trankilidat, e bunitesa ku e isla ta ofresé bo. Anto despues mi a skibi esun pa Den Goto. Anto esei pa mi, mi a sinti e momento ku mi a tresel, mi a sinti e hendenan a a komprondé, anto nan a bai kompletamente di akuerdo e loke ku mi ta sali fi den e poema, pasobra ta bo ta pidi e e doño di kos lag'é ku su kos. E taba e tabata un momento muy, ta p'esei mi ke pa bo sintié. Sigur. E tabata hopi profundo. Sí, e tabata hopi profundo, e tabata hopi profundo, anto den momento eksakto, oportuno, mi a tres'é. Tata un par di luna despues morto di e doño. Pero mirando ku Boneiru, Aruba ku Kòrsou un tin masha, laga nos bisa, diferensia den e manera di anda. Pasobra hopi bia kasiamente nos ta hopi mesklá, hopi Boneiru, boneriano na Kòrsou, Kòrsou na Boneiru, Aruba etsetera. Na Kòrsou nunka ta tin algu manera luna yen asina aki? Sí, sí, na, pero luna yen boy dak. Sí. Ta luna di ame luna yen, mes presentashonnan di hóbennan, di hóbennan, ta esei te ko. Ta esei mi ta bisa, esun aki ta esun. Pasobra esei ta presentashon di hóbennan den den teater, kanto, baile, Actuacion pa hoben. Anto nan yam'é luna yen. Anto pa mi ta esaki ta luna yen. Luna yen bo sta pafó kaminda luna yen ta. Anto e mester ta pa tur hende. Pasobra luna yen ta di hoben so. Ta p'esei mi ta yama esaki ta esun outéntiko. I muñe, e intencion ku ora ka bini ku e asuntu di luna yen òf e tabata yama otro nòmber na prinsipio. No se yama, eigenlijk tur hende papia di manera un encuentro, encuentro literario, pero dor cu e ta tuma lugar manera e bieunan ta bisa ora tin volman, ora luna ta volman, ante ora ei e nomber luna yen a pega no, anto. El a keda asina. Sí, pero, pero e ora ei, laga nos bisa, e tabata, e aksento tabata wòrdu poné, pasobra asina ma ami a kuminsá sintié ora mi a yega Boneiru, mi tabata sinti komo si fuera e mester tuma lugá alehá, Sí, na kunuku, sí, un kaminda no tin sí, koriente asta. Eksaktamente. Asina e intenshon tabata? Sí, esei tabata e intenshon. Anto na kuminsamentu e ta ta un grupo hopi limitá, ta tin ta tin sierto temporada ku a presentá seis hende so, anto pero e kos e kos ta sigui krese no, i tur kos tin su su dianan bon su dianan menos bon asina no, anto pero e nesesidat di e hende, e hende Anochi den naturalesa bo sa ta kos ku nos a lanta den dje. Anto e koi e nesesidat ta keda. Tin hende bèrdat ku ta bai bin òf tin hende ku ta bin un biaha despues nan no por bin mas pa un òf otro motibu, pero e echo ku kada bia kada hende ku a presensiá un di e anochinan, e enkuentronan, nunka te ainda mi no a tende un hende ku a bisa, No, e kuenta pa mi òf e kuenta bon òf. Por sierto, biniendo Boneiru wor aki, mi ta tende dos persona Tras mi den avion ta papia ta kombersá di luna yen. Ante ora m'a bula den mi di mi bo keda ketu. Mi di awel ta p'esei mi ta bayendo mi ta bayendo Boneiru. Anto chon si bo ta permití mi, mi ta mustra un ratu pasobra mi ta bisa wak kiko ku nos ta hasi semper komo ser humano bo ta buska un Of otro manera, mi no ta bisa perfekshoná, pero bo ta buska un manera pa bo avansá den tur loke ku bo ta hasi. Ami por ehèmpel, mi no por a hala un funchi sin pipita den dje. Awèl, m'a siña mi mes, pasobra mi ke kome funchi, mi ke kome un funchi bon halá, mi tin ku no di sinta wòrdu mi rumannan, mi ta mi ta Hala e funchi mi ta batié ku un garde, e koi bati webu òf kone. Batié kuné, anto despues mi ta pasa man pa mi pal e funchi mi ta hal'é. Anto mi ta bisa, si bo tin deseo, anto si bo ke progresá, bo ta progresá. Anto e biaha aki pa luna yen, m'a koi un poema masha kòrtiku. E ta eksistí na hulandes, e ta eksistí na na ingles tambe nan tin e, ku ta konsistí di solamente djesun palabra. Na hulandes e yama elfje. Anto elf ta djesun en elfje bo mes a ta e figura di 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 kuenta di kuenta di ada. Anto ora mi a pensa mi di wou, mi ta bai hasi koke bira djesun. Anto meskos ku sardin, bo ta hasié sardinchi, awel mi a bisa diesun ta bira diesunchi. Bo ta konot'é mesora ku diesun òf sunchi. Ya, anto esei ta loke m'a trata pa trese paso mi tambe ta den enseñansa, anto mi tambe ta kuminsa ku muchanan chikitu. Purba di pone nan konsentrá pa traha algu ku mi por yama un poema. Ya, ora ku nos ta traha un poema, semper un poema ta e arte di skrap. Arte di skrap palabra kita afó. Te ora bo keda na un esensia, bo keda na e, na e, kon bo ta bisa? E esencia, no? Ta keda na e crema. Na hulandes nan ta bisa e neusje van de zalm. Ya? Anto ora bo yega ei, e ora bo tin un poema. Bo no tin no di bisa den bo poema ku bo ta kansa. Na bo kurpa, e palabra ku bo usa, e manera ku bo ekspresá e palabra, esei mester bisa, mester bisa ku bo ta kansa. Bo no ta bisa bo ta kansa. E hende mester hasta sinti ku e ku bo ta kansa. Magistral ladron solar. Tolondra tur poeta. Inspirá nos lo idolatrá luna yen. Esaki ta un elfia, e promé Un palabra Ta duna bo un karakterístika, koló, un kos ku ta bisa di e lokual ku bo ke bisa ei. Anto despues mi ta yam'é ladron solar. Pasobra luna ta hòrta ta hòrta klaridat i kalor di solo en tin e di su mes. E ta tolondrá tur poeta. Luna yen, meskos ku solo tambe, Tur fenomenonan di naturalesa ta ta pone un hende bo gevoelensnan, bo gevoelnan ta traha. Si. Anto e ta tolondra tur poeta, un luna yen. Anto e ta inspira nos pa nos sigui gosa di luna yen. Akinan ma ma Exagerá, ma bisa idolatrá. Idolatrá ta adorá, no? Como un dios falso. Nos no ta adorá luna, pa niun hende no comprende nos malo. Pero bo ta idolatrá fenomenonan di naturalesa. Anto e solucion, tur e locual cu mas skibi aki bou, ta simplemente e luna yin. Ke men esei ta manera un charada ta, anto esei ta e solushon di e charada. Televidente ta mira e kalidat di di e obra, obranan ku lo ku tin den e dos personanan interesante ku nos ta kòmbersá kuné aki, ku ta Muye i Noris. Mi kier a puntra, si? Mi mag bisa algu? E kalidat ta den nos tur. Ta meskos un kòpi Ku bo pone suku, bo pone kofi, pone lechi, bo draye, bo ta sinti un sabor. Asina ta nos tur tin tur e ingredientenan. Tin ora nos tin mester un hende pa dis draye, draye anto pa bo saboria. Interesante mes e cosa aki ta. Awor mi mi ta bay puntra, mi ta bay puntra Noris ta con e dos hende aki a a topa otro prome bia y te cu bira un tipo di amigo asina aki cu otro. E ta relaciona cu Ruta Tula mes. Sí. Pasobra ta eynan ta un di e nan den directivo di con yama di Odette Plataforma Plataforma Berdad Historico. A atende so abo a yama pa mi ruta tula. Sí. Laga mi es konta. Laga mi es konta kon el a bai. So ta asina el a bai. Sí, m'a wak ruta tula anunsiá den den korant, anto m'a bisa no. E koki ta un un di mi un di mi preokupashonnan. Mi ke sa ken mi ta, di unda m'a bini, mi ta desendiente di kiko, di ken. Anto ora m'a wak esei den den korant, m'a bira loko, m'a yama telefon, m'a haña un señora, e señora di ku mi, Bo tin ku bai papia ku señora Noris Duran paso e ta hasi kiko i hasi tal parti. E siendo na Aruba? Mi ta na Aruba. Anto e ora ei m'a bai ruta, m'a yama Noris promé, nos a papia, Noris a bin Aruba pa algu, mi no ta kòrda presis pa kiko, anto nos a topa asina. Ba bin pa un presentashon ku Mirto Laclina. Anto asina nos a topa. I for di dia ei E kos a keda manera un. La klik. Sí. Un tin laman entre nos. Sí. Anto mi mi ta asta tribi bisa di presentashonnan ku nos ta hasi huntu òf kosnan ku nos ta nos ta nos ta nos ta tuma konseho di otro. Nos ta no un ta purba bisa ma un ta mihó nos hasi tal kos òf ban hasi asina asana i nos ta yega Bo ta gosa di e obra e ora, no? Asina nos a bai Cuba. Sí. Sí? Contame algo di Norris. Contame algo Norris di Cuba. Sí. E cu su poema, el a scribi e poema na Cu, na, so nos a bisa nos ta bai. Nos a invitacion di Cas di Cultura y Grupo Conjemba. Conjemba, sí. Anto e ora ei muye a skibi e poema. Sí, mi nieta a bisa mi, Welita, bo tin ku skibi un kos no, ku tur hende ta dal para. Anto ma, ma, ma kuminsa skibi, anto e ta bisa mi, sí Welita, e ta bon, e ta bon. Anto m'a bai seka Noris, spañó no ta mi, spañó no ta mi kos. Pero e poema a bin na spañó. Pa ta tin eror, pero Noris a. Sí, m'a revisa e poema. Ke mei muye a bin Kòrsou kla pa nos bai. Ke mei muye pone su kosnan, muye keda serka mi. Te ainda mi ta, te ainda mi ta mira mi dilanti. Muy ta drumí, anto ami trae computer. Muy e kos aki, no, asina aki no, e kos pa bo ser mas fuerte bo tin ku pone tal i tal palabra. Kiko kiko, asina ei mi a revisá despues mi a tende nos ta bisa zagment di palu, zagment di palu ke mi a drumi, el a pega soño, anto ami so a sigui kaba, anto meinta mi di ku Nesti ki e poema ta kla, e di si e poema ta kla, ok, anto djeinan nos a Selebrá, nos a sali bai buska paña pa nos bisti, gosa pasobra awor nos ta bai Cuba pa nos ban presentá e poema. Nos a buska material pa nos tek nèchi e bistí na pretu, anto e papel karton ta na blanku, men gebroken wit. Ami na blanku bistí, anto mi tin e kos pretu ku lèter blanku, asina ei ku nos koe kabes mesun kos, nos a prepará tur kos pa nos bai. Pero den den un tipo di situacion asina aki, e e hende ka traha e poema, den e caso ki a laga un hende drecha e idioma, anto No solamente idioma, John, idioma pero tambe contenido. Awel e conte, awel ta esey, ta esey ta mi pregunta awo, cu e contenido ey e e e haña un Toke tambe di Noris su sintimentonan den dje ke men di ta. Un mezcla di muña ku Noris. Paso bon por evita esei. No, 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 no. No, no. I e parti ei ta p'esei ora nos ta present'é tambe bo ta mira e mezcla pero ta un totalidat. Sí, i nos a present'é ora nos dos pero den un forma kaminda ku sierto konan mi mi ta sinti ku Su ku Nori su zwaai, su wowo, su ekspreshon di kara ta ta bisa mas ku ami por a hasié. Anto ori mi ta mi ta ya e ta hasié, e ta karga e pida ei. Ya, despues un otro pida ami ta karga. I chon e presentashon ei na Cuba A resultá ku nos a bai Koe mi photo shooting. Photo shooting na Cuba. Bishita serka Minister, minister di enseñansa. Pidi nos pa bole bek pa presentashon den teatro. Sí, mi ta mira nos ainda bistí ta kana bai na e estatua grandi asina aki pa nos presentá ei riba. Pero i siendo e poema a wòrdu traha Pa un hende trece dilanti, un persona trece dilanti, enton la bin bira dos hende trece dilanti de forma ei. Sí, bo e dos hendenan mester por sinti cu otro, nan mester por acepta otro Anto, si no e kon no ta bai. Pero loke mi ke menda ku na prome instante Muy a kompone of a traha e poema ei pa un hende, p'e bisa, pero debí di e idioma a bai seka Doran pa korigí etcetera, pero. No solamente esei, pero pa bo, pa e embergadura di e poema ku bo trese pa ku dos hende, E ta mas, e tin mas efecto. Sí, paso e poema ta ta yama Cuba y e ta trata di e temporada cu nos hendenan a bai Cuba bai traha. Esun ka keda tras, esun ka keda tras sea na Aruba, Bonaire of Corsou, pero esun ka keda tras ora cu e homber a dicidi di bin bek awo tambe. Aya tambe tin a keda. Anto e presentacion grandi tabata den fabrica di tabaco, fabrica di traha Siga. Tur e hende muhénan sintá, simpel bistí, karanan no sin ekspreshon, pero bo ta mira manera un sort di kansá òf no tin nada, no tin bida einan. Anto ora nos a kuminsá papia, promé, na promé instante nos ta einan, nos a yega, nan trabou ta sigui gewoon, nan ta misa kara wak, ora nos a kuminsá Papia, poko poko bo ta tende e konan a para. Bo ta kuminsá skucha. Tur bista riba bo. Anto e kos ta ora nos a kaba ku nan machete, ku nan bloki, nan a kaba. Nan hasi muzik kuné. Bati, bati, bati. E. Desi na otro idioma, na spañó. I na papiamentu tambe nos ta hasi kos huntu to? Si. Diferente kon na papiamentu. Nos a bai tende algu huntu tambe kisas awe nochi? Awe nochi nos no a prepara esei i Noris mi ta kere ku nos mester hasi uso di e. Hóbennan ku ta mi no ta bis'é nèchi, mi ta bisa hasi uso. Nos mester duna oportunidat. Nan tin ku konosé e loke ku nos ta hasi, a hasi i ta hasi. Nan tin ku konosé wak ku nan por sigui kuné. Anto. Te mende esaki ta promé bia ku e grupo aki ta bin presensiá un situashon? Si, promé bia. Si. Si. Esei ta hasi tambe konsiente dor dor di Noris. Konsiente, m'a bisa nan ku awor ku nos tin ku bai Boneiru, Pasobra e parti di papiamentu ku tin einan bosnan mester tuma parti na dje, anto pa pa bosnan mes, pero pa tur hende, pa tur hende mira hóbennan tin ku mester tin relevo di hóben. Moye, na Aruba, kon e aktividatnan ta ku bo na Aruba? Ke men di banda di skol. Tin aktividatnan así? Pasobra mi por komprendé ku Aruba su papiamentu tin otro manera di skibi, manera ortografia. Kon kon esei ta bai? Na Aruba tin diferente tin diferente grupo. Nos tin manera un ku nan ta yama Poetry Night. E hendenan ta usa papiamentu, pero hopi hoben ta usa mas tantu ingles. Pero nan ta usa papiamentu tambe. Anto manera un di e mucha hombernan ku ta na kabes di Poetry Night, Edward de la Mar, ta un hoben ku ta seka mi den den klas, den skol básiko. Anto ku a skibi un un storia na ingles Cu nos a bay, mi a bay cune representa Aruba te na Bahamas. Dus ta muchanan cu asina nan mira mi, ey juffrouw, kico kico esaki esaya. Dus bo tin vooral e grupo di hobennan tin mucha cu mi ta atende cune. Y na scol, awor cu mi ta na, tambe gepensioneerd, pero mi ta na scol basico, ki ocasion cu tin nos ta Esaki nan a bin bishita nos na skol tambe. Sí. M'a bin ku un ex ku ta den grupo, Renaisa, anto ku Quinton. Sí. A presentá pa e hóbennan na Aruba. I e muchanan ta gewoon hopi entusiasmá. Awor ki na mei ta bai tin un feria di papiamentu na Aruba, paso e fundashon pa Ayay, m'a lubida nomber, no Halsa Papiamentu no, Lanta Papi, Lanta Papiamentu. Lanta Papiamentu ta hasi nan dies aña di eksistensia, anto nan ta tene un feria i ya kaba m'a kuminsa bisa mi mi alumnonan ku nos ta bai p'e. Na Aruba hopi biaha si Mi ta kere koki ta na tur kaminda, paso loke ku ta pasa na luna yin, loke ku ta pasa entre Noris i ami, no ta tur kaminda e ta sosodé. Exactamente. I tur kaminda sa tin problema, Chon. Claro. Ami tambe por bisa Noris ku mi ta gusta tal ko, Si. òf Noris por bisa mi, no, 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 ami ta akuerdo ku tal kos. Si, tur Pero kaminda tin. nos ta yega, Si. tòg nos ta. Seka otro. Si, nos ta yega, nos no ta rabia pa rabia pa. Subi kabai keda sin papia ku otro. Tur kaminda tin trabou, tin kos pa drecha. Sí, pero mi ta keda bisa ku tin ora tin hende ku mester rekorda mi, por ehèmpel, pero kòrda ku bo ta boneriano. Mi no tin problema, mi ta bisa semper, mi tin no di kòrda, mi sa, mi sa. Anto mi ta un muhé bendishoná, pasobra mi ta funshoná Na Aruba, mi ta funciona na Boneiru y mi ta funciona na Corsou tambe. Dus mi no tin problema cu esey. Pero e coy ta un co mundialmente. Entre entre pintornan tambe bo tin manera un co bo sa mi ta gusta. Ami tambe tin hende cu ta scribi cu mi ta gusta nan nan estilo. Esey ke men Ku Ken ta bon. Ken ta bon. Ta bon ku tin variashon. Sí, Paso si klaro. tur kos ta ta mesun kos. Laf. Sí. Tin un punto mas, nos olbida e arte palabra tambe. Sí. Ku nos ta, tin kosnan, bo no por trese tur kosnan ku por. Sí. E arte palabra tambe, tantu Muño komo ami ta prepara e hobennan pa bai arte palabra na Kòrsou i na Aruba. Sí. Anto hopi di Nori su trabounan atrobe mi ta mi ta presenta nan na Aruba. Mi a yega yuda diferente mucha di Boneiru ku algu i Noris a invita mi mi a duna tayer chikitu na su skol na Kòrsou. Anto e e e konan ki ta. Enrikesimentu soran ta. E kos e esei tambe nos ta hasié di mes. Tambe ku e meta ei nos dilanti, siña fo'i esaki, pasobra asina ku nos tin ku biba ku otro. Nos tabata un Antillas ku tabata por hopi kos huntu, pero ya, desafortunadamente tur e kosnan a kita, pero políticamente, pero nos a keda huntu, semper bai, mi ta kere, i mira kon e desaroyo ta bai awor mas ku nunka, no? Mester tin esakinan. Pero Norisnan ku ku muhe. Bosan ta kere tòg en bèrdat luna yen su estilo ke ta bai asina le tin ku keda pa sigui engrandesé, sigui bai krese òf? E por kende tur kos tin desaroyo. Sí. Ke men di mes guaña bo ku mas hóbennan pasobra awor ke mi ta komprendé di Anette ku e mucha e hóben ku ora ta tin Luna yen tabata parti kofi, tabata yuda esei, tabata parti material, ta mira ki ta sosodé, e ta skucha. Anto nan tambe ta den arte palabra. Anto ki rato ta nan, ta nan ta tuma over. Anto nan tin ku tuma kos over kaminda ku e ta parti, bo no ta wak hende su parti ku e no ta e ta menos bon den dje. Bo tin ku yuda pa e hende ta mihó. Anto e parti ei, ken a yama mi lastu ei? Tambe no di arte palabra pero tabata mi ta tantu kos. Pasobra mi a haña premio Krus di Merito. Krus di Merito na Kòrsou. Anto e di ku mi e señora, señora si bo a haña Krus di Merito no, Tende, mi ta aserká bo ku mi tim, pasobra bo tin mi duna nos diferente tayer. Mi di, Awo sí mi por awo. Pero debí Noris ku ora bo ta traha tipi trabou na asina aki, bo mes no tin un bista kuantu kos bo ta laga nun banda patras sigui bai, no? Anto e hende si ta para mir'é, anto e ta mira kos ke mester seka bo, anto e ta bin seka bo, seka otro hende no por bai. Sí, mi ta, mi no ta para ketu Kiko mi ta hasi? Mi ta para ketu loke mi ta hasi. E meta di mi ta pa pa kompartí, pa eduká. Anto kiko bin manda dje bin, pero asina mi ta sigui kana. Mi tin ku kompartí, mi tin ku eduká. Yuda aki, yuda ya. Muñe pa riba. Anèt, kende asina sigui bai. Mi ta bai wak e parti. Ta di mes ora e hendenan bisa bo, señora bo ta bisa, ata si bèrdè. E tin rason. Pero ami bon ami ni muye tampoco no ta para ketu ni punto mes. Pero un pregunta un pregunta pa muye. Muye mi sa tende ora ku mi ta rondó den e hendenan di e programa Luna Yen tin un pensamentu ku nos lo tin ku lag'é den e situashon di di un kunuku kaminda no tin koriente esei tin ku keda asina ei òf mirando ku nos ta hinka relevo den dje mi ta mi ta pensa ku e relevo ku drenta ei lo ta bai hala for di e kunuku ku e lugá sin koriente pasobra si nos ta tin hopi pensamentu graba òf no graba Pero si bo no tin coriente bo no por graba, bo no por, esey ta trece un poco problema. Ki bo pensamento ta over dje coy muy? Wak. Mi no sa kico tin mañan. Esey ta e cos. Esey ta e prome cos. Mi sa mes si mañan mi ta lanta anto mi pensamentonan Ta manera nada no. Mi pensamentu ta manera nada, pero tog mi pensamentu t'ei. Anto bo tin wak tur kos den su situashon, na su momento, etcetera. Lo ta magnífiko si luna yen keda e e kone e kone konekshon ku naturalesa, e base ei. Pero ora ku e momento ta eksigi, ku mester e koriente, ta pone e koriente pa hasi e grabashon. Ora ku e no ta nesesario, mi ta kere ku un hende por para den kunuku, ami mi stem ta basta duru, pero mi ta logra dominá shen hende na aire liber. Mester usa e mic e ora. Pero e asuntu di bai den un sala será, sala di hotel, Sala di kiko? Mi ta haña ku e esei ta kibra hopi den esensia. Awor si mañan ku Dios ke, ta mucha yòn so ta einan, anto nan ta bisa ta sala nan ke bai, nan ta bai sala. Mi tin problema ku esei. E ta difícil. Sí. Muñe ku Norris, masha masha danki pa e kòmbersashon asina importante akinan. Televidente, ku e ponensia aki, ku e pensamentu di Muñe aki, nos ta yega na final di nos otro interesante herensia. Masha masha danki i te otro biaha.